C'est une histoire qui commence dans ce pays no name. Un pays vacant, un pays à blanc. Un pays nivelé par le vent et la neige. Un pays sans plage que des plages horaires. Un pays sans honoraire que des pages à écrire. Que des pages à écrire. Dans ce pays sans nom, des hommes ont fait leur marque, au nom d'un fait divers et d'un lointain monarque. Quand un jour les journaliers effleuvèrent des doigts à la mer pour la colonisation d'un village planétaire. Canada, Québec, comme disaient les ancêtres, à l'attaque des villages, des visages et des êtres, pour former une armérique encerclée d'amers, pour plumer les ailes d'une alouette en colère, pour louer à rabais le pays de nos pères. Fast forward a few more words pour un pays de foremen qui se démène, forgeant les frontières du no man's land. Pays de l'embargo, take the money and go, pays d'embarcation, de barques et de bastions. Pays embarrassé de l'embarras du choix, pays d'arbres brasiers, l'hiver branché sur les bras. La forêt enrouée fut rougie et rouée de coups de scie, de dents d'hommes, de familles affamées. De tous bords, tous côtés, des chevaux mal ferrés, des bûcherons affairés, trébuchant par milliers sur les cimes et racines d'une forêt perforée, et les cimes des arbres désarmant les armées, des forêts décimées, les limites repoussées jusqu'au terrain vague, et une vague alarme d'une lame sur le tronc, et l'alarme de l'arbre avait le goût sucré du sirop d'érable. Ce jour-là, la forêt n'emmenait pas trop large. C'est en pièces détachées qu'elle a pris le large. Achetée à bon prix, rejetée à bon port, elle a pris d'assaut les rivières du nord. Debout sur les billots, mille draveurs ravagés par la houle qui déboule, le courant à remonter, remontaient leurs flas et repartaient au chantier quand le printemps revenait pour les faire chanter. Dans les camps, fallait savoir se débrouiller. Quand le temps dur durait, fallait endurer. Et toujours le soir, un grand feu flambait comme les flammes de l'enfer des histoires qui se comptait. On comptait plus les heures, c'est le temps qui dégénère et les légionnaires devenaient légendaires. À moitié sous et chancelant, on scellait le pacte et l'Iob vous envoyait un canot, un contract, pour aller danser, rentrer avant minuit. On faisait sans remords la chasse-galerie. Au jour d'aujourd'hui, ma forêt furie n'est ni tout à fait une autre, ni tout à fait la même. Et pour ces temps gris, je rêve d'une trêve. Pour les arbres à braser, je rêve d'une grève. D'un jour gravé dans nos attitudes, d'un jour serti de nos certitudes. Je voudrais de beaux arbres qui soient invulnérables, des arbres cornus au corps nucléaire, des écorces de cordes à corps d'arbres cordés, en billots de bois d'œuvre et des arbres courbés, des écorces cornées avec des cieux tout le tour de la tête. Des arbres barbus et centenaires, des arbres sans tenue, des arbres ternaires, des arbres éternels et sans retenue, des arbres terriens qui te rappellent que t'es rien sans les arbres. Le Québec, c'est grand. Imaginez, on parle d'une superficie de plus d'1 600 000 km². C'est trois fois plus grand que la France. Plus de 80 % de ce territoire est composé de terres publiques, c'est-à-dire qu'elles sont la propriété des citoyens, comme vous et moi, et sont gérées par les gouvernements. Seuls 8 % du territoire québécois appartient à des particuliers ou à des entreprises. La plupart de ces terrains privés sont situés le long du fleuve Saint-Laurent, dans les villes, les villages, et couvrent également la partie agricole. Au 21e siècle, emporté par le tourbillon de la vie moderne, les gens ressentent de plus en plus le besoin de fuir le bruit, la pollution, les horaires surchargés, les bouchons de circulation et le stress du quotidien. Ils cherchent à trouver refuge dans un endroit où le calme, les paysages, la faune et l'air pur leur permettront de se ressourcer, de se détendre et renouer avec leur vraie nature. La forêt publique du Québec leur offre ce refuge.